Tuni Lungdamna Lai Siangtho Khanlian 23 a tang 13na pan 22na ciang i sim hi. Tuni in ah Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah Lai Siangtho siamte le Farisee-te tungah thuhilhna nakpi in ah hong nei hi. Bang hang hiam cih leh hih mite in ah amaute i theihna bek kisak theihpih in ah a lungtang uh khauh in ah kikhel nuam lo in ah mittaw bangin omin mite zong lamkhialhpih ahih manin Topa in ah nakpi takin ah Lai Siangtho siamte le Farisee-te a tawng hi. Tua bek tham lo in ah vantung gam lut theih nading hun hoih hun pha ngah hi napi in ah lut nuam lo, sang nuam lo in ah amaute in ah nial uh ahih manin Topa a khasiat manin ah hih bangin ah taina hong nei ahi hi, cih thu tuni in ah i phawk hi. Tuni in ah Lai Siangtho siamte le Farisee-te pen Topa Jesu in ah kineihkhem mite aw ci-in ah tai hi. Kineihkhem cih tak ciangin ah ama i hih lohnapi khat ahi bangin ah om, a sunglama a tuam, a pualamah a lakkhiatna a tuam, a kampau a tuam, a gamtatna a tuam, a lungsim a tuam, a gamtatna a tuam, i up bangin ah nungta lo cihna ahi hi. A nuntakna ah ama i upna ahi zongin, ama i san ahi zongin, ama i gen in ah zui lo hi cihna ahi hi. Hih Farisee-te, Lai Siangtho siamte in ah amaute in ah hih Moses i piak thukhunte ahi zongin, amaute i zuih piakna ngeinate ahi zongin thupi sak uh hi. Tua ahih manin ah hih thukhunte a zuihna, thukhunte bangin ah nuntakna, thukhunte bangin ah thumanna in ah amau adingin ah amau i biakna hong suak hi. Thukhunte thupisak lua mahmah ahih manin Pasian le a hehpih huai veng le paamte, kim le paam a om a kisam mite tungah amaute in ah itna, hehpihnate lakkhia zo lo uh hi. Pasian deihnate sangin ah thukhun i deihnate amaute in ah zuih ding hong sawm zaw uh hi. Tua ahih manin ah amaute adingin ah hotkhiatna, vantung gam tun theih nading ahih leh thukhunte bangin ah nuntak zawh nading hanciamna in ah vantung gam tun theihna hi. Tua ahih manin ah vantung gam tun theih nadingin ah Pasian sangin ah amaute i hanciamna, thukhunte zuihna pen amaute in ah thupisak zaw uh hi. Tua ahih manin ei le ei kihonkhia zaw, ei hanciamna tawh, ei zuihzawhna tawh, thukhunte zuihna tawh eite hotkhiatna i ngah thei hi, Pasian zong kisam nawn lo hi cih tawh kibang hi. Tua ahih manin ah amaute in ah Pasian tate, Pasian mi hing ci-in ah a gengen uh hangin a taktakin ah amaute in ah tua thukhunte pen amaute adingin ah Pasian hong suak hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah mihingte adingin ah Sabbath a kibawl hi lo a, Sabbath ni pen mihingte adingin ah a kibawl ahi hi, ci-in ah tangko in hong genkhia hi. Amaute in ah Pasian thukhunte pen Pasian tawh kinai theih nading, mihingte Pasian kiangah puak dingin a kibawl hi mah ta se leh, thukhunte a thupisakna uh hangin amaute in ah Pasian kiangah mihingte a puak ding sangin tua thukhunte hangin ah mihing le Pasian gamlasak zaw hi. Tua manin ah tuni-in ah Topa in ah nakpi takin ah hih Lai Siangtho siamte le Farisee-te hong tai ahi hi. Amaute adingin ah a khasiatpihna tawh hong tai hi. Amaute in ah thukhunte a thupisak zawkna hangin Pasian le kim le paam a om mite, huhna hehpihna a kisam mite kitheihmawh bawl hi. Tuni-in ah eite nisim nuntaknate sungah Pasian thu i zuihnate ah eite in ah i masak zawk ding pen Pasian itna le kim le paam a om mite, huhna kisam, hehpihna kisam mite donna, khoinate in ah a thupi masa ahi hi, cih thu eite in ah i phawk hi. Tua manin ah eite nisim nuntaknate sungah Pasian adingin ah i hun i vaite piakna, a kisam mite adingin ah huhna panpihna i piakna, tha le ngal supna, hun le nite beinate in ah eite in ah Pasian phawkna sangin, Pasian itna sangin, amaute itna sangin, mite zahtak ding utna, mite phat ding utna, mite in hong thuk kik ding lametnate tawh eite in ah i bawl i sep ahih leh tuni-in ah eite in ah hih Lai Siangtho siamte, Farisee-te in ah a thukhunte uh a thupisak zawk mah i bang ding hi. Tuni-in ah Pasian le mite tungah hehpihna, itnate a thupisak zawte i hihna tawh eite in ah i nisim nuntaknate sungah i sep i bawlnate, i zuih thukhunte mahmah in ah zong eite adingin ah van gik hong hi nawn lo ding a, hong zang ding hi. Pasian deihna zong ahi hi cih phawk in tuni-in ah mite phat ding, mite thukkik ding, mite etpi ding lametna tawh eite in ah na a semte hi loin eite in ah Pasian minthan nading, mite phattuam nading in ah itna a lak zote, a sem zote i hih theih nadingin ah hanciam ciat ni.